อต้อนรับเข้าสู่สุทธิชัยพอดแคสต์ณบัดนี้สนับสนุนโดยแอป Blockdit ฟังพอดแคสต์ใน Blockdit ความคิดจะไม่ติดอยู่บนถนนบริษัทกาแฟดำจำกัดวันเลือกตั้งของสหรัฐอเมริกาตอนนี้ผมต่อสายตรงไปที่รัฐโอไฮโอซึ่งเป็นรัฐที่เป็นหนึ่งในสมรภูมิที่ต้องตัดสินใครชนะระหว่างโดนัลด์ทรัมป์กับโจไบเดนก็จะมีสิทธิ์จะชนะเลือกตั้งได้คราวที่แล้ว4 ปีก่อนโดนัลด์ทรัมป์ชนะฮิลลารีคลินตันที่รัฐนี้ครับครั้งนี้โจไบเดนต้องตีคืนมาให้ได้แต่ขณะเดียวกันทรัมป์ก็จะต้องปกป้องแชมป์ที่นี่ให้ได้ด้วยมีนักกฎหมายท่านหนึ่งที่อเมริกาที่โอไฮโอนี่แหละครับที่เป็น Republican ด้วยและผมก็ชวนคุยว่าสถานการณ์ที่โอไฮโอเป็นอย่างไรก็มองทรัมป์และมองโจไบเดนอย่างไร Hi Scott Smith Hello Scott Hello สวัสดีครับ Okay thank you for joining the chat today I'm in Bangkok and you're in Ohio in Columbus right Columbus Ohio Columbus Ohio yes So have you voted I have voted I voted long time ago You are one of the early voters Yes I want to make sure my vote was counted early From what I see at this very moment at least 100 million Americans have voted they're all early voters why so many This election is one of the most divisive and intense elections this country has ever seen People are very polar They feel strongly for one candidate or the other so they want to get out and they want to vote ผมถามว่าตัวเลขล่าสุดเนี่ยคนไปใช้สิทธิ์ล่วงหน้าตั้ง100 ล้านคนนะทั้งหมดผู้มีสิทธิ์150 ล้านเท่านั้นนะ100 ล้านคนนี่2 ใน 3แล้วนะครับถามสกอตว่าทำไมถึงมีคนมาใช้สิทธิ์เยอะอย่างนี้บอกว่าเพราะว่าการเมืองอเมริกาตอนนี้แบ่งแยกกันมากคนที่ชอบฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็จะชอบเต็มที่ไปเลยมีความขัดแย้งกันในทางความคิดทางการเมืองอย่างยิ่งดังนั้นทั้งสองฝ่ายชอบพรรคไหนชอบทรัมป์หรือชอบไบเดนก็ต้องรีบออกไปใช้สิทธิ์เพื่อให้แน่ใจว่าคนของตัวเองจะได้ชนะ You are a Republican Scott I am Scott เนี่ยเป็น Republican นะครับCan I ask you who you voted for You may I voted for Joe Biden You voted for Joe Biden นี่เป็นตัวอย่างที่น่าสนใจมาก Scott นี่เป็น Republican นะครับแต่ครั้งนี้ก็ตัดสินใจลงคะแนนให้กับโจไบเดนครับ Why Scott Well there are many reasons why I vote for Joe Biden many reasons have to do with the lesser of the two evil candidates In other words we had two candidates Neither one is especially my favorite, but the one who is worst is Donald Trump, and he is nothing but evil. He's divisive. He is not good for our country. So the best option is Joe Biden. ผมถามก็ว่าทำไมเขาเป็น Republican ทำไมจึงโหวตให้กับโจไบเดนซึ่งเป็น Democrat ก็บอกว่าหลายเหตุผลแต่เหตุผลสำคัญที่สุดก็คือว่าจริงๆแล้วสองคนเนี่ยตัวคุณสกอตไม่ได้ชอบเลยคือเหมือนกับภาษาฝรั่งเรียกว่าปีศาจ2 ตัวปีศาจคนที่เลวน้อยกว่าเนี่ยเขาเลือกก็บอกว่าทรัมป์นี่เป็นผู้นำที่แย่มากเป็นปีศาจตัวจริงถึงแม้ว่าโจไบเดนจะไม่ได้โดดเด่นอะไรนักเขาตัดสินใจเลือกระหว่าง2 คนนี้คนที่แย่น้อยกว่าดังนั้นก็เลยตัดสินใจไปลงคะแนนให้กับโจไบเดน You change your mind this time only right last time you voted Republican No, last time I voted for Hillary Clinton as well, Democrat. Yes. 4 ปีก่อนเขาก็โหวตให้กับฮิลลารีคลินตันเพราะเขาไม่ชอบทรัมป์เป็นอย่างยิ่งเลย What will decide whether Donald Trump or Joe Biden will win this election this time? What are the main factors? Voter turnout.Voter turnout, and it's probably minority voter turnout is going to turn the tide on who wins this election. ผมถามว่าปัจจัยอะไรที่ตัดสินว่าทรัมป์หรือโจไบเดนจะชนะข้อแรกที่สกอตบอกเลยก็คือจำนวนผู้มาใช้สิทธิ์ออกเสียงและโดยเฉพาะชนกลุ่มน้อยที่มาใช้สิทธิ์ออกเสียง
และเผลอๆชนกลุ่มน้อยที่ออกมาใช้สิทธิ์กันมากเนี่ยจะเป็นตัวตัดสินเลยครับเพราะว่าคนชอบทรัมป์ก็ไปทางทรัมป์คนชอบไบเดนก็จะไปไบเดนอยู่แล้วฉะนั้นตรงกลางเนี่ยช่องว่างเนี่ยก็คือชนกลุ่มน้อยที่อาจจะเป็นตัวตัดสิน and it seems that this could be one of the highest turnouts in the history of American elections That is what they are predicting at this moment, and it's probably going to hold true just because of the interest in this election result. บอกว่าผมก็บอกนี่ดูจากสถิติถึงวันนี้น่าจะมีจำนวนผู้มาใช้สิทธิ์ออกเสียงทั้งล่วงหน้าและก็ออกวันจริงวันนี้เนี่ยสูงสุดในประวัติศาสตร์การเลือกตั้งอเมริกาเลยหรือเปล่าสกอตบอกว่าเป็นไปได้แล้วก็น่าจะเป็นเช่นนั้นด้วยเพราะว่าครั้งนี้ทุกคนต้องการออกมาใช้สิทธิ์Well, that is one of the factors. What would be the other factors be in deciding who will win today? Well, I think it's going to come down to, aside from that, the interests of the people, what they feel is best for this country, whether it's Donald Trump can carry us forward and make us a better or more unanimously united country, or if Joe Biden can do that. The problem is Joe Biden is old. People feel that he's past his prime, and they think Donald Trump can still carry on with the energy necessary. ก็เหตุผลอีกข้อหนึ่งที่จะตัดสินก็คือว่าผู้มีสิทธิ์ออกเสียงจะคิดว่าสองคนเนี่ยใครจะสามารถนำพาประเทศไปข้างหน้าได้สามารถที่จะทำให้คนอเมริกันกลับมาเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันได้คนจำนวนไม่น้อยก็มองว่าโจไบเดนอายุมากแล้วคือผ่านในช่วงวัยที่จะทำงานได้คนเหล่านี้ก็จะคิดว่าทรัมป์อายุถึงแม้ว่าก็70กว่าแล้วนี่นะครับแต่ก็ยังดูเหมือนจะมีพลังมากกว่า so in the end it's not the economic policy is it not about how to manage COVID It is. Everybody has a different take on why they vote for a different candidate. COVID is a big issue. Many believe that Trump did not do what he should have done and could have done early on to stem the tide of COVID. เหตุผลที่สำคัญข้อหนึ่งคือโควิดแน่นอนคนจำนวนไม่น้อยเห็นว่าทรัมป์นี่ล้มเหลวในการสกัดกั้นการแพร่กระจายของโควิด Yes Yes Scott What's that, COVID? I'm sorry? Yeah, COVID. Yeah, you said. Yes. Yeah, okay. So that's a very big issue. Yes, a big issue with Trump is COVID. That's probably the one thing that was going to, if he loses, this may be the reason because the COVID, how he handled COVID. Because the economy was doing well before COVID, and if the economy was still doing well now, Trump would win. สกอตบอกว่าถ้าทรัมป์จะแพ้เลือกตั้งครั้งนี้เนี่ยเหตุผลหลักเลยก็น่าจะเป็นเรื่องโควิดเพราะว่าก่อนโควิดนั้นเศรษฐกิจอเมริกาดีพอโควิดมาปั๊บเศรษฐกิจอเมริกาก็ย่ำแย่เลย Yeah, so COVID and the economy are closely linked. Very closely linked. One does not go without the other. We're shut down basically in this country because of COVID. Businesses are not operating. People are up in arms. That's why they're so divisive. People think that we shouldn't be locked down, that we should be out working, going to school.And that this COVID is not as bad as they say it is. ประชาชนทั่วไปก็จะมองว่าแบ่งเป็นสองฝ่ายที่เห็นว่าเศรษฐกิจแย่โควิดไม่ควรจะทำให้เราล็อกดาวน์ติดอยู่กับบ้านก็จะออกมาแต่ขณะเดียวกันเราก็จะเห็นนโยบายของทรัมป์กับไบเดนสองอันเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องโควิดนี่แตกต่างกันพอสมควรทีเดียวครับ Ohio itself last time Trump won over Hillary Clinton in Ohio. What do you see as a trend this time for Ohio? It's going to be very close in Ohio again. Yeah. I think if I had to bet, I would think Trump carries Ohio by a slight margin. But it's going to depend on voter turnout. It's all going to depend on voter turnout. Yeah. ถามว่าโอไฮโอซึ่งเป็นรัฐที่สำคัญมากนะครับเป็นหนึ่งในรัฐสมรภูมิทีเดียวแหละและความที่สกอตอยู่กับโอไฮโอเนี่ยผมถามว่าเป็นยังไงโอไฮโอคราวนี้เนี่ยจะไปอยู่ฝั่งไหนผมว่าแข่งกันสูสีคู่ขี้มากเลยอยู่ที่คนจะออกมาใช้สิทธิ์มากน้อยแค่ไหน
และถ้าสกอตจะต้องเดาณจุดนี้คิดว่าทรัมป์อาจจะชนะแต่ชนะอย่างชนิดที่หายใจรดต้นคอจริงๆแต่ก็ยังไม่รู้ต้องอยู่ที่ว่าจำนวนคนที่มาใช้สิทธิ์เนี่ยมากน้อยแค่ไหนอย่างไรด้วย So far the turnout in Ohio seems to be quite high too, right? Very high. It's very high everywhere, and Ohio is no exception. So what was the turnout last time, and what do you think the turnout will be this time? I think the last time the turnout in Ohio was around 61%. Probably going to get over that this time. I'm going to guess. I don't know for certain, but I'm going to guess it's going to be higher than last time. ครั้งที่แล้วโอไฮโอคนมาใช้สิทธิ์ 61%ปีนี้สกอตก็คิดว่าน่าจะสูงกว่านั้นผมดูตัวเลขแล้วเนี่ยปกติคนอเมริกันโดยเฉลี่ยเลือกตั้งครั้งก่อนๆเนี่ยจะมาใช้สิทธิ์60% โดยเฉลี่ยแต่ครั้งนี้มีการมองว่าอาจจะถึง 65% ซึ่งสำหรับอเมริกันนะถือว่าสูงมากทีเดียวครับ Of course you have neighbors who are both Republicans and Democrats. When you talk to your neighbors, what do you find? Most of them for Trump or many of them? In my neighborhood, in my neighborhood, mostly Trump. Trump signs everywhere. My neighbor to my left, my neighbor to my right, Trump. So you are the minority in the neighborhood. I am a minority. For certain, I'm a minority. But out here where I live, outside of the metropolitan area, it's a affluent suburban area, and they like Trump because Trump cuts their taxes. That's why people like Trump. They don't want their money taken from them. Nobody does. But Trump cuts taxes, and Republicans love that. สกอตบอกว่าเพื่อนบ้านซ้ายขวาหน้าหลังนี่เป็นคนเชียร์ทรัมป์หมดเลยตัวเขาเป็นเสียงส่วนน้อยของในบริเวณที่เขาอาศัยอยู่นะครับและคนที่ชอบทรัมป์ในโอไฮโอเนี่ยเป็นนักธุรกิจและที่ชอบเพราะว่าทรัมป์มาปั๊บทรัมป์ลดภาษีส่วนบุคคลและภาษีนิติบุคคลเงินก็เหลือมากขึ้นกำไรก็ดีขึ้นนั่นแหละเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้คนผิวขาวชนชั้นกลางทำงานเนี่ยชอบ but I also understand that a lot of white people with no college degrees are the main supporters of Trump but you say that though the business people also like him because he gave them tax cuts. It's very confusing why a lower income white people like Trump. My explanation for that is this. Trump speaks like those people. In other words, Trump speaks the language of the lower income white America. He sounds like them. He talks like them, and they identify with him. น่าสนใจมากผมบอกว่าเท่าที่ผมเข้าใจเนี่ยฐานเสียงของทรัมป์ส่วนใหญ่เนี่ยคือคนอเมริกันชนชั้นกลางที่ไม่จบมหาวิทยาลัยคือเป็นคนงานทำงานที่ถือว่าทรัมป์เนี่ยเป็นวีรบุรุษเขาสกอตอธิบายว่ามันก็ค่อนข้างจะสับสนนะแต่ว่าสกอตเข้าใจว่าที่ฐานเสียงของทรัมป์คือคนเหล่านี้เพราะว่าทรัมป์พูดจาแสดงความคิดเห็นสะท้อนถึงความรู้สึกของคนเหล่านี้ได้คือพูดจาลีลาท่าทางก็เป็นสไตล์แบบนี้เลยคือเป็นคนผิวขาวชนชั้นกลางและไม่ค่อยจะสนใจเรื่องราวนอกชุมชนตัวเองเท่าไหร่นักดังนั้นเจอทรัมป์พูดภาษาเดียวกันคล้ายๆกับว่ารู้ใจกันเนี่ยก็เลยกลายเป็นฐานเสียงที่สำคัญ and you think this time Trump will also get those voters plus the business people who benefited from his tax cut policy Yes, the lower income white people don't understand that they don't benefit economically from Trump's policies. They don't understand that, but they don't see that maybe because they're not educated, maybe because they're not informed. But the higher, more affluent, the big businesses, big insurance companies, they love Trump because he cuts their corporate tax rates and allows them to make more money. สกอตบอกว่าคนอเมริกันผิวขาวที่รายได้ค่อนข้างต่ำเนี่ยไม่รู้หรอกว่านโยบายเศรษฐกิจทรัมป์เนี่ยไม่ได้เป็นประโยชน์กับพวกเขาเลยแต่ชอบทรัมป์ไม่รู้แหละฉันชอบสไตล์อย่างเงี้ยก็เลยโหวตให้
ส่วนคนผิวขาวที่อยู่ในวงการธุรกิจชอบทรัมป์หรือว่าลงคะแนนให้ทรัมป์เพราะว่าได้ประโยชน์จากนโยบายที่ทรัมป์ลดภาษีให้กับนิติบุคคลธุรกิจด้วย and what is Joe Biden's main base now in Ohio? His main base is Democrats. His main base is more minorities, more women. Trump has alienated a lot of women in this country. He does not treat women with respect, and his history of having relationships is not respectful of women. That has turned women against him. So Biden's base is Democrats. It is minorities. It is women. It is Middle America. บอกว่าฐานเสียงของโจไบเดนในโอไฮโอก็คือผู้หญิงชนกลุ่มน้อยเพราะว่าทรัมป์เนี่ยได้ทำให้ผู้หญิงเนี่ยโกรธไม่ชอบเพราะว่าทรัมป์ปฏิบัติต่อผู้หญิงอย่างขาดการเคารพไม่ให้เกียรติกันชนกลุ่มน้อยก็ถือว่าพรรคเดโมแครตนั้นช่วยพวกเขามาตลอดเวลา but Joe Biden can win only if his base is expanded to cover more than just women and minorities, right? Who would they be? Workers, factory people? Yes, Middle America has to come forward and vote for Joe Biden. A lot of people see this election as good versus evil. A lot of people see Biden as a good man and Trump as not a good man. So some people vote based just on that category alone. ที่น่าสนใจผมถามว่าแล้วฐานของโจไบเดนแค่ผู้หญิงกับชนกลุ่มน้อยคงไม่น่าจะพอที่จะชนะใช่ไหมบอกสกอตบอกใช่ชนชั้นกลางในโอไฮโอและในอเมริกาหลายรัฐเนี่ยคราวนี้ชนชั้นกลางโหวตให้โจไบเดนโดยมองว่านี่เป็นการแข่งขันระหว่างคนดีกับคนเลวมองว่าโจไบเดนเป็นคนดีมองว่าทรัมป์เป็นคนเลวดังนั้นนี่ก็เป็นอีกกระแสหนึ่งในการเลือกตั้งครั้งนี้ที่ชนชั้นกลางอเมริกันเห็นว่าระหว่างคนดีกับคนเลวเนี่ยต้องเลือกคนดีแล้วล่ะนี่ก็ไม่เกี่ยวกับนโยบายอย่างเดียวแล้วครับเป็นการมองถึงบุคลิกวุฒิภาวะของผู้สมัครทั้งสองคนที่น่าสนใจเป็นอย่างยิ่ง There are stories that we may not know who wins or loses on election night because of late counting, because of delay in the mail-in votes and all this. Is it going to happen like that in Ohio? It most likely will be affected across the country equally. The only way they'll know a sure winner tonight will be if it's a landslide one way or another. If it is so great a disparity between the two electoral votes, there won't be a question. But if it's close, then it will take days. นี่คือปัญหาคือการนับบัตรเลือกตั้งทั้งที่ไปหย่อนวันนี้กับที่มาทางไปรษณีย์เนี่ยผมถามว่าเห็นว่าจะมีการนับช้าก็บอกใช่ถ้าทิ้งห่างกันเลยเนี่ยน่าจะไม่มีปัญหาแต่ว่าถ้าคะแนนสูสีคู่ขี้เนี่ยการนับเนี่ยจะช้าแน่นอน so when will we know? Good question. We may not know for several days. We may not know for a week. Now, there are threats by Trump that he may want to file lawsuits claiming voter fraud if he does not win, which could delay it even longer. ผมถามว่าเนี่ยมันก็จะรู้เมื่อไหร่เนี่ยผลเลือกตั้งก็บอกว่าเนี่ยคำถามที่ดีเพราะว่ามันอยู่ที่การนับมันอยู่ที่ผลเลือกตั้งว่าจะทิ้งห่างกันมากน้อยแค่ไหนอย่างไรและที่สำคัญคือทรัมป์ก็ขู่ว่าจะฟ้องจะไม่ยอมรับผลการเลือกตั้งในหลายๆจุดถ้าหากเขาแพ้ก็ยิ่งทำให้การนับคะแนนเนี่ยช้าลงไปอีกฉะนั้นเราไม่รู้ว่าจะรู้ได้เมื่อไหร่อย่างไร Some people are afraid of violence. Is that the case with you and your community? No, I'm not concerned about violence. There has been violence. There's been rioting and protesting on civil rights issues, but I'm not worried about violence on the election results. No. People may be upset, but I think it's going to be short-lived and I think it's going to be small. ผมบอกว่ามีรายงานบางส่วนว่าคนอเมริกันกลัวว่าจะมีความรุนแรงเกิดขึ้นจะมีการปะทะกันระหว่างผู้เชียร์สองฝ่าย
โดยเฉพาะถ้าคะแนนออกมาแล้วมาอยู่ข้างนี้อีกข้างนึงก็จะไม่พอใจแต่สก็บอกว่าเขาไม่ห่วงเท่าไหร่เขานึกว่าแน่นอนอาจจะมีความรุนแรงบ้างในบางจุดแต่ว่าพอผลเลือกตั้งประกาศออกมาแล้วก็น่าจะจบแล้วก็หมดลงไป But I see in Washington D.C., New York, they are boarding up shops on the streets. Some of them are really afraid of possible violence from supporters on both sides. I think that's true, and it may occur, and it may be short-lived. But these people are trying to protect themselves on the outside chance it happens. It's only smart for businesses to protect themselves. Whether it happens or not is a different story. Yeah. ผมบอกว่าเนี่ยผมเห็นภาพที่นิวยอร์กที่วอชิงตันดีซีเนี่ยร้านรวงที่อยู่ริมถนนใหญ่เนี่ยมีช่างไม้มาแปะฝาเตรียมเอาไว้เผื่อว่าจะมีคนมาปล้นสะดมกลัวความรุนแรงสกอตบอกว่าเพราะว่าธุรกิจเหล่านั้นเนี่ยต้องป้องกันตัวเองไว้ก่อนโดยเผื่อว่าถ้าหากสถานการณ์ที่น่ากลัวมันเกิดขึ้นเนี่ยจะได้ไม่ให้มีความเสียหายมากนัก Probably because this kind of violence looting took place during the riots over racial issues. Yes. Recently, the Floyd incident, right? George Floyd incident. Yes, And absolutely. I was following the story, and there was a lot of looting in main cities. This might cause a similar kind of concern among some of the shop owners. Yes, that's true. But let's distinguish between people that are upset with a condition. The George Floyd condition was very bad. They killed this man when they did not need to, and that's a civil rights issue. But the people that protested peacefully were with that group. However, people that destroyed property and looted are just criminals. They're just criminals. So we must distinguish between the people that are civil rights protesters and people that are just looting to be criminals. บอกว่าก็เป็นเพราะว่าเหตุการณ์คราวที่แล้วเกี่ยวกับคนผิวดำเนี่ยที่มีการออกไปปล้นสะดมร้านรวงนั้นเป็นเหตุการณ์ที่เลวร้ายกว่าเรื่องเลือกตั้งแน่นอนและกลุ่มคนที่ไปปล้นสะดมนั้นถือว่าเป็นอาชญากรไม่ใช่เป็นผู้ประท้วงปกติธรรมดา Well, Donald Trump has said that he would sue, he would take up cases against certain counting methods or locations if he does not win in certain counties, and that might drag on the process of counting, right? Vote counting. Yes. Trump's kind of a crybaby. Crybaby, Yeah, if he doesn't get his way, he pounds on the table and until he gets what he wants. Sometimes if you lose, you just have to accept your loss. If he wins, he wins. If he loses, he should go out and be respectful and leave the office without any complaints. Yeah. ผมถามว่าทรัมป์ก็ขู่ว่าจะฟ้องจะไม่ยอมรับคะแนนที่นับออกมาถ้าเขาแพ้ในบางเขตเลือกตั้งบอกก็บอกทรัมป์เป็นคนอย่างนี้แหละทรัมป์เป็นคนที่เกเรโวยวายถ้าตัวเองไม่ชนะก็จะหาเรื่องต่างๆแต่ว่าท้ายที่สุดก็คงจะต้องตกลงกันด้วยกติกาอาจจะต้องไปขึ้นไปถึงศาล So some of the cases may end up in the Supreme Court. Yes, very likely. If in fact it gets to that point. We had this not long ago in the Bush versus Gore election, and it ended up in the Supreme Court that decided who won. This could happen again. It depends. But there's going to be litigation one way or the other. เป็นไปได้ว่าจะต้องมีเรื่องขึ้นศาลกันแหละเพราะว่าก็เคยเกิดขึ้นมาแล้วครับในกรณีของ George W. Bush กับ Al Gore แต่ว่าครั้งนี้ท่าทางที่ผมดูทรัมป์นี่ตั้งใจที่จะสร้างประเด็นเรื่องที่จะไม่ยอมรับความพ่ายแพ้ There are some scenarios that suggest that Trump may refuse to accept defeat. He might declare victory before all the votes are in, right?
He very well could do that. That's his nature. That's what he does. He's a showman. A showman, yeah. He likes to be on the stage and get attention, whether it's true or not. He'll say it. Yeah ผมบอกว่าแต่ทรัมป์ก็อาจจะไม่ยอมประกาศยอมรับความพ่ายแพ้ถึงแม้จะแพ้แล้วก็จะประกาศชัยชนะก่อนที่คะแนนจะนับหมดด้วยซ้ำไปซึ่งสกอตบอกว่าเนี่ยเขาเป็นคนอย่างนี้แหละเขาเป็นโชว์แมนเขาเป็นพวกเซเลบทางทีวีฉะนั้นนิสัยเขาเป็นเช่นนี้ so overall are American people upset with the quality of politics this kind of divisiveness this kind of really concern that is unprecedented about how you conduct your elections Yeah, I'm willing to tend to believe that's true. Mainstream America is tired of this divisiveness, this polarization. They would like to have more unanimity among the parties. Our system is broken. Yeah. Our political system is broken. It needs fixed. We have two parties, Republican, Democrat, and neither one is working toward the benefit of the American people. They're too busy fighting with each other to help everyone. Yeah. สกอตบอกว่าระบบการเมืองของอเมริกาตอนนี้มันล้มเหลวแล้วมันพังแล้วมีสองพรรคการเมืองเดโมแครตกับริพับลิกันเอาชนะคะคานกันเท่านั้นไม่ได้ทำเพื่อประโยชน์ของประชาชนเลย How did we come to this point? I think it has to do with a divergence or a convergence of capitalization and capitalism with the democratic basis of our government, which is a republic. It's hard to run a parallel course of capitalism and democracy and please everyone. Capitalism is let the strong survive. If you can do good, you do good. If you can't do good, too bad for you. But in a democracy, not everybody should fall to the wayside. Not everybody gets kicked to the curb. So I think there's always that difficulty trying to meld capitalism with democracy. ผมถามว่าทำไมอเมริกาถึงมาถึงจุดนี้ได้การเมืองทำไมจึงตกต่ำอย่างนี้สกอตบอกว่ามันเป็นเพราะทุนนิยมเต็มเนี่ยทุนนิยมสุดขั้วเนี่ยกับคำว่าประชาธิปไตยเนี่ยอาจจะไม่ได้ไปด้วยกันได้เพราะว่าทุนนิยมก็คือใครถ้าพูดภาษาไทยก็คือใครมือยาวสาวได้สาวเอาแต่ว่าประชาธิปไตยนั้นพยายามที่จะให้ดูคนที่ด้อยโอกาสด้วยเนี่ยดังนั้นมันก็ไปยาก Did Trump play a part in making democracy worse than it should have been? Absolutely. Because he looks to divide. One of his strengths is to divide people and then to build a strong base. And what he's done, it's kind of backfired on him. He's built a very strong base, but it's not a very big base. And because he's alienated other people, his base, even though remains strong, it's not big. So Trump has done this on purpose. He likes to do this. He doesn't bring people together. He divides. ผมถามว่าทรัมป์มีส่วนไหมที่ทำให้การเมืองอเมริกาคุณภาพตกต่ำอย่างนี้สกอตบอกแน่นอนเลยทรัมป์ชอบแบ่งแยกประชาชนทรัมป์เป็นคนจงใจที่จะทำให้ประชาชนแตกแยกกันเพื่อประโยชน์ของเขาทรัมป์ไม่ต้องการสารให้คนอเมริกันมาเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันฉะนั้นเขามีส่วนพอสมควรที่ทำให้ประชาธิปไตยแบบอเมริกันวันนี้ตกอยู่ในสภาพเช่นนี้ Can Joe Biden fix that? Probably not. It's going to take more than 4 years to bring this country together. Yes. People are going to be very upset no matter who wins this election. Joe Biden can try to bring them together, but this is going to be a long process. And it's going to start with the culture of the people, not so much the leadership of the country. Culture of the people. ผมถามว่าแล้วโจไบเดนจะแก้ปัญหานี้ได้ไหมสกอตก็บอกว่าไม่ง่ายเพราะว่า4 ปีไม่พอที่จะแก้ปัญหาความล้มเหลวของระบอบประชาธิปไตยระบบการเมืองของสหรัฐอเมริกาและมันต้องเริ่มที่วัฒนธรรมของประชาชนอเมริกันด้วยไม่ใช่อยู่ที่
ผู้นำเท่านั้น but have the American people divided themselves up to the point that they cannot find a way of getting united again? No, it's still possible. In this country, we have overcome more than just that, and that can happen. What we need to do is get people working again. We need to make the people happy, and making people happy usually requires them to have employment and income so they can go about their lives and provide for their families. If you can do that, if you can make that happen in this country, you will get some happiness. You'll get some resolve. ต้องเริ่มต้นแก้ปัญหาด้วยการหางานให้คนทำถ้าคนมีงานทำมีรายได้ ก็จะมีความสุขแล้วก็พร้อมที่จะมาพูดคุยกัน But the divisiveness is basically on political ideology, or is it the disparity in the economy? It's a culmination of many things. You can't point to just one. There's a disparity in the economy. There's a disparity in the races. There's a disparity in the gender. People are upset about abortion issues. People are upset about the wall. People are upset about the deficit. The policy considerations, economic issues. It's a culmination of many things. มันหลายปัจจัยครับที่ทำให้การเมืองเป็นอย่างนี้ตั้งแต่เรื่องสิทธิการทำแท้งเรื่องของเสรีภาพ also of course education Yes. การศึกษาและก็หลายปัจจัยในสังคม so it's going to take more than just 4 years to find a way back to the kind of American society that everyone is looking for or is trying to pursue, right? Well, that's wishful thinking. 4 years, 8 years. Look, it's a constant struggle in this country to get to that point. We've never reached it. There's been good points and high points in this country, but there's no perfection. As everybody knows in Thailand or in the United States, there's no perfection. You strive to do the best you can. Yes. สกอตก็บอกว่าเนี่ยมันไม่ง่ายมันไม่ใช่4 ปี 8 ปีได้มันเป็นการดิ้นรนต่อสู้ตลอดเวลาที่จะทำให้สังคมนั้นมาสู่จุดที่ทุกคนพึงประสงค์ Yeah, okay, so thank you very much, Scott, for your comments, your analysis, and we in Thailand following the election results very closely because if it's not Trump and if it's Biden, then the United States foreign policy, trade policy, investment policy will shift perhaps towards a more relaxing or more relaxed sort of atmosphere. Because with Trump, he is trying always to bargain, is trying always to put pressure on you to follow his way, to do what he wants you to do. With Biden, perhaps, maybe the gist, the substance may not change all that much, but the style, the way you respect other people's rights would at least improve from the past 4 years. That's what we think in Thailand right now. And I think many other countries also look at this election as a major, important turning point as well. I think you're accurate, and you'll get more prediction. You'll get more steady hand if Biden wins. Yes, okay. So the best of luck to you and America. Scott, thank you again. Thank you so much. Thank you. Bye-bye. สนับสนุนโดยแอป Blockdit ฟังพอดแคสต์ใน Blockdit ความคิดจะไม่ติดอยู่บนถนน บริษัทกาแฟดำจำกัด สามารถติดตามสุทธิชัยพอดแคสต์ได้ทุกช่องทาง ทั้งระบบ iOS และ Android สุทธิชัยพอดแคสต์ anywhere anytime any device